Kudumbile imbongi yakwaCaba esihlahleli. Ukuzamazama ngizamazamile ngizamile ngazamazama umhlaba konke uyazilungisela nawe lungisa kusakhanya. Angilwi kodwana umuntu akananto ehle njalo ngiyaphawula. Zithi ziziningi izihle izitsha kube khona abasicanga ngesikhathi sokuphakulula. Angazi basisolani ngombani ukupha kulula. Nami ngifana nawe ngirumekile ilimi olurarene mhlawumbe abenzi bokumbi bazolurarulula. Umuntu uthi abhede into ehle eberegise kumbi kuye kusale kuvuleka indunja. Zisitshengisa okugala kwezinto zomzimba ezivimba isilawula imzimba uphinde ungilalele na uthola ithuba. Ngizokuphambana nehloko na unehloko bakuphosa phasi uhlangane ihloko esikhathini esiningi kuba zinhlobo ngemihlobohlobo ngethwasahlobo sibone wependa yakho umhlobo. Umuntu into yadla akayifuni ukugutsho lokhu akusimhlolo. Bazamile bahluleka kangcono bahluleke bazamile bengingababiza kodwa izinyo lomuntu yikomo. Ukuzidima kwakho ubuthongo ingathana bokusebenzisa ngokuziphumelelisa ngabe uflathelo mtshono. Ninokuthi nanihlangene ngokuhle nithi naku umnono phezu kwakho nithi ngokuflathelana nikholane phezulu nihliselwe yamnono. Kanti libuyaphi elingaka izondro? Umntwana kamakhelwane akazama ipilo isidingo sokumgandelela sikuphi kanti kuba yini ungawudedeli umrhobholo? Thatha wona loyo muthi utshale ke bakho abentwana mhlawumbe ezingakulethela iingidigidi bangazibhudanga iinomboro. Phela umtlhago ulilawule loke idorobho. Kuzwakale lakho njengemarharheni nakubhodlorodo. Ake nje kusulwa sami esidlelako isitsha, kuhle kuhle ibhorodo. Ngenxa yokudobha phasi ngiyosisimera ngebhodere ngiyitshebe ngoburotho. Ngoba nakunihlula kulalo kungcono ke bakobana ubukhulu bulale ngiyithi ubuthongo. Bekwe endaweni yokugcina sihlale namakhosi amadala wamagodongo. Akusizi nilwa nathi siganalutho nisivimba kobana singafinyeleli litho ngenhliziyo nisithinya amadolo.